Pesan kepada semua orang tua yang memiliki anak, nennia mappunnaiwi riasengnge menantu, makkeda pasekku lao ri sininna tomatoae, jangan pernah membedakan antara anak yang satu dengan anak yang lainnya. Iyaro wijae amanah pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya pada dongie, pada cappongnge, berkelompok de. Mage, iyaro kao-kaoe, iye pa naddepperiwi lawan jenisna, melo pi kawing. Melo pi kawing. Narekko mattelloni iyaro betinana, nasalaini. Nasalai. Maga pasi naddepperi pemeng, melo pasi kawing. Jaji engka tu tau mappakkoro. Engka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbiku engkae hadir, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng, wabil khusus duai anakta engkae patudang malebbi riolo alebbiretta maneng, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari yang telah ditentukan, pada bulan yang telah disepakati, napakketotoriki Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iyewe onrongnge. Sikira-kira akkatta mancaji sabbi riolo alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda duai wijatta engkae ipatudang malebbi riolo alebbiretta maneng, purani ipahallala ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala antara oroanewe sibawa botting makkunrai. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Narekko pernikahan melo ricarita, tentu harus dimulai dengan komitmen. Yasengnge komitmen de'na wedding laiyuba niatta. Na tau engkae ri lalenna riasengnge pernikahan, tania bawang duai wijatta harus memiliki yang namanya komitmen. Nekia mega tau parellu engka komitmen ri lalenna. Mappammula tomatoae, tau mappawae, sumpung lolona, dan lain sebagainya. Semuanya harus memiliki komitmen. Oleh karena itu, yang pertama saya ingin pesankan, saya ingin berpesan kepada semua orang tua yang memiliki anak, nennia mappunnaiwi riasengnge menantu, makkeda pasekku lao ri sininna tomatoae, jangan pernah membedakan antara anak yang satu dengan anak yang lainnya. Iyaro wijae amanah pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro wijae siddiwi amanah napakketotoriki Puang Allah Ta'ala idi lapong tomatoa. Nennia iyetoro wijae siddiwi babang nawerekki Puang Allah Ta'ala sarekkuammeng engka lani yola tama ri lalenna suruga. Oleh karena itu, pakkulingi pasekku, makkeda narekko engka tomatoa pura napakkalipu wijanna, engka tomatoa purani mammanittu, maka jangan pernah ada yang membedakan antara anak yang satu dengan anak yang lainnya. Jangan pernah membedakan menantu yang satu dengan menantu yang lainnya. Nasaba iyetu wijatta, iyetu manittutta, semuanya memiliki jalan kehidupan yang berbeda. Engka maneng dalle'na, engka maneng laleng atuo-tuongenna. Sebab maderri engka tomatoa makkeda, "Wena, melo tokka je mita ko pada kakam. Yena, melo tokka je mita ko pada anrimu. Wena, melo tokka je mita ko pada lagomu," dan lain sebagainya. Kata-kata ini bukan hanya sekadar kata motivasi, tetapi iyewe adae mancaji adai racung ri sesena wija-wijatta, nasaba weddingngi nassabari mubbai riasengnge anging puruang, nasaba kita membedakan antara anak yang satu dengan anak yang lainnya. Yang kedua, saya ingin berpesan kepada suami istri, termasuk botting parue. Ini kan jerosanna botting. Satana. Kalau misalnya beneta. Ini apa lah ini? Tak apa lah ini sana. Alhamdulillah. Alwi, nappatta nak mancaji lakkai? Hah? Oh, nappatta. Taroni pale Pak Guru. Yasengnge pernikahan nak taniatu cule-cule, tania. Iyaro pernikahangnge adalah merupakan satu ibadah. Pernikahangnge tania cule-cule makkeda ipapolei essoe baja meloki sellei, de nawedding. Pernikahangnge tania cule-cule makkeda ipojiwi makkokkoe uleng pemeng, tau pemeng meloki sellei, de nawedding. Sebab engka totu lakkai napu sipa-sipa'na kau-kaue. Aga ro sipa'na kau-kaue? Biasa ki mita kau-kau, Bu, ero warna putewe. Hah? Oh, bolong, oh, iya. Iyaro warna bolong ni. Iyaro kau-kau itu, Bu, sampai disebutkan di dalam Al-Quran, irampai iyaro kau-kau ri lalenna Akorangnge meloi mappagguruangngi Puang Allah Ta'ala. Aga melo nappagguruang Puang Allah Ta'ala? Makkeda iyaro olokolo'e irampai ri lalenna Akorangnge itu karena ada pelajaran. Magi ero kau-kaue, biasa ki tu mita, Pak, kau-kau maccule-cule dua, tiga, sampai lima, dena mega ladde pada bongie, pada cappongnge, berkelompok de. Mage, iyero kau-kaue, iye pa naddepperiwi lawan jenisna, melo pi kawing. Melo pi kawing. Narekko mattelloni iyaro betinana, nasalaini. Nasalai. Maga pasi naddepperi pemeng, melo pasi kawing. Jaji engka tu tau mappakkoro. Engka tau mappakkoro. Aga pangajana sining tomatoa malebbiku engka hadir, pasaki anakku iya dua, makkeda iyaro riasengnge pernikahan, tania tu cule-cule. De tu napada narekko to maggolo, cauka maggolo, taroka massu sama ku anggota. De, iyewe na Alwi pernikahangnge pakkasiwiang pole ko Puang Allah Ta'ala. Di mana letaknya ibadah di dalam pernikahan? Makkeda Nabitta, narekko lakkaiye nakkatenniwi limanna benena, iwerengngi 20 deceng, yabbeangngi 20 jari. Katenni gare na limanna beneta. Masya Allah. Riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala 20 deceng, yaddampengi 20 jari. Aro kanja'na yasengnge pernikahan. Ketika suami memegang pundak istrinya, iwerengngi 40 deceng, yaddampengi 40 jana. Ketika suami memegang kepala istrinya, iwerengngi 80 deceng, yaddampengiwi 80 jana. Ketika suami mencium istrinya satu kali, iwerengngi 160 deceng, yaddampengi 160 jana. Narekko lakkaiye Alwi matinroi sibawa benena siseng, padai narekko makkarobai 500 bembe. Kanja'na? Jaji metona tu jokka-jokka Alwi, akkaroba bawa wenni-wenni. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Maka iyanaro riasengnge pernikahan, narampe Nabitta, An-nikahu li sunnati, iyaro riasengnge pernikahan tanra sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam ayat lain dirampai, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Melo wittoi Puang Allah Ta'ala mappitangngi tanra-tanra akuasanna. Tanra akuasanna riasengnge pernikahan. Mega tau de' nengka nasiduppa mata, naekiya siputotoi. Maderri to engka tau, we, 10-ni kasi, 10-ni tau sissenna, we, de' nasipatoto. Alwi, cappu mettoni cewek ko malangke melettu ko? Hah? Ya, mega mo naseng tapi ero napojengke ko. Iyanaro riaseng toto, anak. Makkeda toriolota narekko toto mabbicara temmakkulle sanre siwali pappojie, lao tungka auddangie, namo tuttu tanete malampe, tuppu bulu matanre, limbang salo maloang, narekko siputotoi, namo pole malangke lettu to Belawa. Tapi tajagaiwi na, iyena pabberena Puang Allah Ta'ala. Yasengnge oroane ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iyero oroanewe pamimpingngi lao ri makkunrainna. Maka tugasnya seorang laki-laki mempertanggungjawabkan istrinya. Akko lino, tania bawang makkeda meloki sipuppura pakkaju sero, nekia meloki siperenre-renre tama ri lalenna surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pasaki na jagaiwi beneta. Magi narijagai benewe, idi pertanggungjawabkangngi lino akhirat. Sininna lakkaiye, alena maneng pertanggungjawabkangngi benena lino akhirat. Maka untuk membangun satu keluarga harus dimulai dengan niat yang baik, purai makanja niat, terima pasangan kita dengan cinta yang terbaik. Poji mo beneta, nak? Alhamdulillah. Poji, poji ladde mo? Nah. Iya. Jadi, ero riasengnge pernikahan harus dimulai dengan cinta. Iyanaro narekko tempota mappasikarawa, ipakkarawaki tu idi iyaro oroanewe, ipasiruntu'i jempolna makkunraie sibawa botting oroanewe. Aga bettuanna? Mabbettuangngi makkeda melo'i ipasipoji wijatta. Apa itu mappaseng to riolota makkeda matara-tara moga je tu pappasikarawamu. Ya, maga nasaba melo'i ipasikarawa, melo'i ipasipoji. Narekko pura siki makkarawa, akko wenni lessiki bicaranna. Engka to karawana narekko wenniwi. Ngaranni Alwi, iyewe paggurungekki matu bawang ko wenniwi, wedding ipegau. Iyero botting longnge addampa-dampaki ya. Labe'ni, labe'ni wettunna kecuali engka janda sibawa duda melo mulang de' namarigaga. Pakanjaki colinna Alwi. Matu ko wenniwi meloni matinro. Ha? Meloni matinro. Tempota melo matinro, ello doakki lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga parello doanna? Parello doanna, karawai alinrona beneta, tatari jempolta, nainappa mello doakki. Aga parello doanna? Pabbasa Ogini, nak. Bara marippa-rippai. Ello doakki makkeda, "Eh Puang, narekko engka decenna beneku, tapitaiyakka, tapomporakka, narekko engka kekuranganna beneku, tasubboiyakka." Iyaro parello doatta idi oroanewe. Iya. Aga tosi pale idi botting laongnge, wedding mato selle parello doatta. Aga parello doatta? Eh Puang, pabelaiwi beneku pole ri gangguanna riasengnge COD. Sebab maderri to engka we assassuang ka COD-na. Nappaki tudang-tudang paket-paket, ello doakki, Pak. Lasa to itu ko tuli mabbalanca. Sining tomatoa malebbiku engka hadir. Kita pindah ke pengantin wanita. Anakku botting makkunraie. Ko meloki missengngi sifat-sifatna oroanewe, gampang ladde itu, nak. Belajar dari sejarah Islam. Iyero rimunri matena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka eppa khalifah. Dari empat khalifah ini, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali, engka manenni kue karakterna oroanewe. Yang pertama, ada yang bersifat seperti Abu Bakar As-Siddiq. Narekko engka lakkai, Bu, engka lakkai meloki jokka, napurana mappanguju lakkaitta, natoli tudang, dessana mette-mette, maknita te bawammi mappanguju, de namparaki. Maka karakternya adalah seperti Abu Bakar, urane sabbara itu. Urane sabbara. Jadi sukkuruki narekko engka mappakkoro. Yang kedua, engka totu urane bersifat seperti Umar bin Khattab. Gampang ladde narekko meloki missengngi tanra-tanrana, Ibu. Narekko engka lakkaitta purani ileppekeng pakeanna itaro ko lemari. Na iyaro pakeang melo e nala monri tangnga yarega monri awe, tappa nagetteng bawang. Itu tandanya adalah Umar bin Khattab. Yarega pura cemme, narekko pura cemme nappiang bawammi handu'na tigi-tigi monro. Akko togi yase'na ruspangnge nappiang, akko togi ruang tamue nappiang, yarega maderri ko naludungngi pakeanna tigi-tigi lettu, akko tomiro bawang nataro. Mallappo je pakeanna. Itu bersifat seperti Umar bin Khattab. Narekko engka lakkai mappakkoro, Bu, taruntu, narekko meloki jokka, aja lalo tapattajengngi lakkaitta, engka nengka nasalaiki. Apalagi ko dua motoro'ta, apa dak bawang kale. Engka tu gonci motoro ko lebo'na mejangnge, melo kaya jokka bottingnge, engka di bottingnge. Nasalaiki tu, nengka lakkaitta sembarang nataro pakeanna, aja tapattajengngi, nasalaiki. Yang ketiga, ada suami yang bersifat seperti Utsman bin Affan. Aga tanra-tanrana? Narekko engka lakkai iyaro pakeanna, mappammula sapatunna, sandala'na, lettu songkona, toli melo sarasi. Ko mabbaju cellai mi, massulama lipa cellai, massandala cellai, sarasi maneng. Ya. Sarasi maneng. Nengka lakkai mappakkoro tanra-tanranna, detu napojiwi narekko marokkoi bolata. Alena toli massessa, alena mappabbiring, napoji ko mapaci. Maka aja lalo, Bu, aja lalo titaitai bolata, macarepa magi alena tu mappepacci. Ko cowoi mappepacci, masalaiki. Magi, itu adalah karakternya. Yang keempat, engka to lakkai bertipe seperti Ali bin Abi Thalib. Magi iyaro Ali bin Abi Thalib toli melo sibawa lakkai benena. Melo lo bottingnge, sigandengngi benena. Melo lo mappasa senggo, sigandengngi benena. Melo lo kantoro'e mangurus sura-sura, sibawa benena. Pigi-pigi lo, tette'i napacce benena. Makkedaki diogie, pada siseng lamari sigandengnge. Narekko engka lakkai mappakkoro, naneraki jokka sibawa lakkaitta, Bu, aja lalo de tacce. Hati-hatiki magai, lengngammani nagandeng monrie. Nasaba toli meloi sibawang. Ini adalah karakter Ali bin Abi Thalib, napoji toli sibawa benena. Maka ita nappa pelajari beneta, lakkaitta na, tegi monro karakterna, apa iko rappai, apakah dia pendiam, apakah dia mengambil barang seperti acak-acakan, yarega napoji parapi pakaianna, yarega napoji toli sigandengnge sibawa benena. Semuanya ada dalam karakter laki-laki. Paling terakhir, upasangngeki anakku ya dua. Makkeda iyaro riasengnge pernikahan, detu naleppe'ki pole riasengnge tomatoa. Siapapun yang sudah menikah, tetteki pakanjaki hubungatta lao ri tomatoatta. Maderri ladde engka anana ketika sudah menikah, nasengngi alena tidak ada hubungan lagi dengan orang tuanya. Maderri ciani siarai tomatoanna, maderri dena nengka natelpongi tomatoanna, maderri dena nengka newai ada tomatoanna. Padahal idi lapong anak, puang mallinota iyanaritu tomatoae. Ketika seorang anak menziarahi para wali, naekia de'na siarai tomatoanna, tertolak ziarahnya kepada para wali. Narekko engka anak-anak mencium tangan gurunya, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada gurunya. Narekko engka anak-anak mellau barakka ku to panritae, naekia de'na mellau barakka ku to pajajianna, maka tertolak barakahnya kepada para ulama. Oleh karena itu, upasakki iya manenna to poleku, makkada namuni mate tomatoatta, namoni sibelakki tomatoatta, namoni matoani tomatoatta, dan lain sebagainya, tettekki harus mellau restu nennia mellau riasengnge parello doang lao ri tomatoatta, nasaba tomatoae parello doanna langsungngi natarima Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka upasekina tengngerangngi tomatoatta wali-wali. De nerulle idi tomatoae narekko de'na rita wijatta, tetapi lebbi-lebbi paha idi anae, de'na rulleki narekko de'to mellau parello doang lao ri tu duae pajajiatta. Ambo'ta, terutama indo'ta, karena doa seorang ibu lebbi wekka tellui lebbi matareng parello doanna indo'e naiya parello doanna ambo'e. Apalagi narekko makkunrai mattampu'i, de'pa narello doang lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda memenni malaika'e, "Amin, amin, amin." Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah, kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan barakahnya lao ri duae wijatta. Mamuare nasaba barakahna surah Al-Fatihah naruntu'i riasengnge keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bi barakatil Fatihah yang kita khususkan barakahnya lao ri duae wijatta botting parue. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.